ең бірінші күні стадионға беттегенімде бұл команда жүрегімнен ерекше орын алды. Мен үшін Қайсар алты ғана әріптен тұратын жай ғана сөз емес. Қайсар менің өмірім, менің мақтанышым. Және командам жеңіске жеткен сәтте қуанышымды сөзбен жеткізе алмаймын. Әрине, біз өз алаңымызда жеңіске жетіп, жанарымыздан жақсылық байқалып, қуанғымыз келеді. Сүйікті командамда сәтсіздік болған сәтте теріс айналмайым. Өткені Қайсар барлығымыздың көз қуанышымыз. Қайсар турнирлік кестеде қай орында келе жатқаны мен үшін маңызды емес. Қайсардың жүрегімнен орын алғаны мен үшін маңызды. Жігіттер, бастысы біз сеніммен қараймыз. Жеңісті күніміз алда. Мен Қайсарды сүйемін. Мен Қайсармен біргемін.